Мен, Пряхина Русалина Асабалимнаман, Жамбыл облысы, Казахстан халқы ассамблеясының, Жаңғыру жолы жастар қозғалысының белсенді мүшесімін. Ұлтым орыс. Абай Құнанбайұлы. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық боласын өлсең тағы. Мені мен сен тембе деп мақтанасың. Білімсіздық белгісі ол баяғы. Кеше балаңен келдің ғой талай жасқа. Көз жетті бір қалдап та тұра алмасқа. Адамды сүй, Алланың хикметін ал. Не қызық бар өмірде оннан басқа.